Ataaseq aallarteqqiinnakaseqaaq, isiginnaartartut malinnaalluarisi. Tikilluaritsi. Ilumut. Ilumut. Aallakaatitsigaangatta assigiinngitsunik pisoqartartussaavoq. Satiriskiunerulaartoq tassa qujasaarusiaq piviusorsiorpalaangajassinnaasut assigiinngitsunillu kiinnanik kinaassutsinillu naapitaqartarumaarpugut tassaasut. Adam, Ivan, Christian, Lukas, Markus Lyberth. Taanna akornanniippoq. Taavalu aamma Qajaasa Live. Kaapa. Una. Kaapa. Taava Qillannguaq. Assut nuannerunartorujussuarmik imaqartussaavoq, soorlu aamma prankerisartussaavugut soorlu. Qanoq taava nassuiassarput prankerisut? Qujasaarusianni immaqa terlinganeerlugit filmiliorlugit. Aap. Assigiinngitsut qujanarsinnaasut takutittarumaarpagut. Taava aamma aana postkasserput. Tassunga tassa ilissi nassiussasi, www.aajusaq knr.gl-imi e-mailersinnaavusi, nassiussasilu uunga apuuttarumaarput, tassani nassiussarsiagut aamma atuartarumaarpagut, sumulluunniit tunngasinnaapput. Suli naammassinngikkaluarparput qalipallu kisianni ajunngilaq. Naammassiumaarpoq. Soorlu assersuutigalugu immaqa allaaqarsinnaapput. Angutaatinik qimappaanga, haj, asannitsigalunga, qanoq iliisuugut, taava eqqartorsinnaavarput, taava immaqa aamma pulaartoqarluta uani mikigaluartut inissaqarpoq. Uku kinaassutsit assigiinngitsut naapittagassagut Adam Ivanikkut, Kaapakkut taavalu Qillannguaq. Kinaassutsit assigiinngitsuupput, pissanganalaartukasiullutillu immaqa siulleq aallartilluinnarluta takunnariarutsigu healerisartoq Adam Ivan. Ia, Adam Ivanip immikkuullarissorujussuuvoq, tassa healerinermik piginnaasaqarami. Taanna nassuiarnikuuaatigut. Taassuma allaffigitikkiarama, takoriartigila, allaffigitinnikuuvunga, takussarsi. Aat. Nå, tassa. Ia, ajunngilaq. Aap, tusassugut. Ia, bye. Mailisivunga. Qanorooq. Hej, KNR. Maaniuna ilinniarfissuarmi atuartuusugut malussartaratta napparsimavitoqqami. Ilagut tunumigut toortittut qiarpalummik tusaasugut assigiinngitsunillu. Healertissinnaavisiuk? Soqutiginaq. Ukiorparujussuuvoq saamavara napparsimavitoqaq, malussarfiusartoq, Nuutoqqamiittoq. Immaqami Adam Ivan ilagalugu alakkarsinnaavarput. Pissanganaq. Tassa massakkut maani Nuummi tusaamaneqarluartut malussarfiunerpaasartut ilaanniippugut napparsimavitoqqami. Taqqamanngaanniit atuisartut, ilinniartut, ilinniarfissuartut, mailerfigivaatigut oqarlutik healertissinnaanerippput. Tassa imaappoq ilinniartut ilaat atuartillutik, attorneqarlutik tunuminni, meeraaqqamik qiarpaluttumik tusaallutik, telefonitoqaq sianerpalulluni. Tassa tamakkuupput ilinniartut ilaasa misigisartagaat. Massakkut kisimiilluta healerisartorlu Adam Ivan, Lukas Christian, Markus Lyberth ilagalugu healertikkiartulerparput. Qanormita oqaaseqarfigissavaa? Adam Ivan, tikilluarit. Qanoq? Illit nalugaluarpat suna saaffiginnissutigineqarsimanersoq, kisianni tassa manna misissortussanngorpat. Qanoq isumaqarfigaat? Tassa ornitaksuugaluarangamilluunniit silataani takoreertarpakka, aamma paasereertarpakka malugalugit, suut orninnerlugit. Qaaqquneqartillunga aamma piareersartarpunga nukissannik aallerfigisartut assigiinngitsut. Paarineqarpugut, ernumassanngilagut, ersinartoqanngilaq. Aallartissaagut. Immaqa malerujoorsinnaavakkit aallaavigalutit illit sumunnarusunnersutit. Tassa iseqqaratta malugaara majuartarfiup qulaaniittoqartoq. Qanormaa, suna malugalugu? Tassa assigiinngitsunik orninneqartarpunga. Eqqanneerujoortarpoq ilaanni. Tassa pisoqarfiusimasoq malugisinnaavara aamma. Illerpoq. Assut maani tununniippoq assut. Assigiinngitsunik pisoqarfiusarsimavoq, oqaluttuarisinnaavara. Tassa manna napparsimavitoqaq Pisoqarfiusarsimasorujussuuvoq. Kisianni aggersaaninni takkukkaangatsiaq. Oqaluttuaq takkuttarpoq. Kisianni ernumassanngilagut kisimiinngilagut. Ikissanngilat. Malugaara maaniittoqartoq. Aap. Aamma allaffitoqaq saaffiginnittarfitoqaasimavoq. Siullermi tassa napparsimmavittooqaagallarmat manna iserfigisinnaavarput. Aamma manna peqqissaasut nakorsallu allaffeeraat tassa maaniittarsimapput aamma. Amerlasoorujussuupput maaniittut. Uani ineeqqami? Inimi maanga saaffiginnittarsimamik maanngaanniillu tassa allattorsimasut maaniittarsimapput. Suli maaniittoqarpoq. Kisianni ini tamaat takoqqaarlugu aalajangersinnaavara. Aamma orninneqaqattaaginnavippunga ikioqqusunik. Qanoq ikioqqusunik? Tassa. Annanneqarusuttut amerlanertigut tassa nalusarpaat nunarsuatsinniillutik inuit nunaanni. Toqu takkukkaangat inuit nunaanni toqunikut nunaannukartarpugut. Tassanilu ikiuisarpunga tarnit toqusimasut nunaannut tikilluaqqullugit aallartittarpagut. Malugisinnaavara aamma assakka attorneqaqattaartut. Nappaat tuberkulose maanna tungaasimavoq. Paasisassarsiulaartaqqamani takusaqarpunga aatsaannguaq niviarsiaraq. Adam Eva susutsinni. Susutsinni. Susoqartoruna? Kananiittoqarpoq aamma. Kanungassanngilagut. Kanunngaqquneqanngilanga. Kiminngaanniit? Malugaara niviarsiaraq maaniippoq. Tassa niviarsiaq. Niviarsiaq, niviarsiaraq. Niviarsiarinnguaq anginngitsoq tallimaarfigineq ukiulik. Nappaatipilussuup aamma. Inuunermi arsaarsimagaa. Taanna niviarsiarinnguaq. Niviarsiarinnguaq qimakkumanngilaanga. Oqarpoq anaanaganut. Uanga. Oqarfiginiar anaanaanngitsunga. Qissit. Niviarsiarinnguaq una arsaagaavoq siusippallaamik. Adam Ivan ajunngilatit? Assut piginnaaneqarpasippoq Adam Ivan Lukas Markus Christian Lyberth. Lyberth. Atia kukkulaarunarpara. Lukas Christian Markus Lyberth. Lukas Christian Markus. Ja. Adam Ivan Lukas Christian Markus Lyberth. Tulliani aamma taanna takananiittoq aamma nangeqqikkumaarpoq. Assut pissanganarpoq. Ukiuni naaqqammersumi assut malunnartorujussuuvoq inuiaqatinnguaq nunatsinni. Tassa inooriaaseq peqqinnarnerusoq assut aalluttorujussuugaat. Taavalu nioqqutissat assigiinngitsorpassuit aalajangersimasut aamma atorluarneqarpasillutik. Naapinnikuuarput inooriaatsimik peqqinnartorujussuarminngooq allaat 180 procentimik aallaamanartoq friskiunartumik aallussaqartoq. Kaapa tassa aallussarivaa Qajaasa Live. Qajaasa Live sunamitaavaana? Ilaa. Aamma takulaariarutsigu. Haluukkut, uanga Kaapamik ateqarpunga, 180 procentimik friskersuuvunga. Qajaasat Live-imut tikilluaritsi, ulluinnarni inooriaaseq peqqinnarnerusoq uanga ilisariartitsissavara. Illit misigisimaguit qasusarlutit immaqaluunniit arlaatigut nikeriaqqinneq ajulerlutit. Taava Qajaasat Live atussavat. Qajaasat Live assigiinngitsorpassuarnik iluaquteqarpoq, uanga 90 kilo katannikuuara, siornatigut tassa oqimaatsorujussuunikuuvunga. Kisianni Qajaasat Live atorlugu ulluinnarsiutigalugulu kiilorpassuit katannikuuakka, friskinngornikuuvunga, soorunalumi aamma 35-nik ukioqaraluarlunga massakkut allaanngivippunga, 18-inik ukiulik. Aallarteriarta ullumikkut tassa ulluinnarni nerisassat saniatigut, tassa nerisassat pingaarnerit saniatigut nerisassat tassa mellemmåltid, taakkua sanalaassavakka. Eqqaamallugu siullermik una. Mannik ullaat tamaasa mannimmik imertassagavit. Taamaaliinnarlugu. Ulloq sunaluunniit aallartinnerlioraluarpalluunniit mannimmik imerluni ulloq aallartilluarneqarsinnaavoq. Yes, ullumikkut sanaassara tassaavoq. Mellemmåltiditussagussi pingaarnerpaaq uku piginissaat. Uannut piniarsinnaavasi, uanga kisima ilissinnut piniarsinnaagakkit. Tassa qajaasat aasaq naallugu qajaasanik utersinikuuvunga. Seqinermut panerfigitigeriarlugit aserorteqqissaarlugit pinikuuakka. Taakkua pisiniarfinni pisiassaanngimmata uannut saaffiginnillusi piniarsinnaavasi. Siullermik taakkunnguit Qajaasat Live. Deciliterimoortoq atortoq atorlugu. Ilivitsungaassuaq tassa 75 procent atussavagut. Taamaalereerluta broccoli una. Broccoli tassa inuussutissartaqarpoq peqqinnartorusuit. Aamma siornatigut isaruaqarnikuugaluarpunga kisianni Qajaasat Live aallartikkakku. Misigisakka aaqqinnikuupput, ajorutaarunikuupput. Taamaalilluta unannguaq. Tassa alussaa ataaseq cirka. Minnerunngitsumik. Kokosolie. Taanna sumulluunniit atorneqarsinnaavoq, kigutissaatigineqarsinnaavoq, nuanneq aamma atorneqarsinnaavoq. Nerisassanik atortuaannarpara sunuugaluarpalluunniit. Taamaattoq atorlualaaginnassavarsi ilivitsoq. Nujanut aamma iluaqutaasarpoq. Taamaattumik aamma sumulluunniit atorsinnaavarsi. Kokosolie. Una oqaluttuarineqaqqissinnaanngilaq pissutigalugu tassa nammineerlunga sanaariakku illit paaserusukkuit sunaanersoq saaffigisinnaarama uanga kisima ilinnut unittunnissinnaavara. Taamaattoq naak deciliterinnguit marluk. Akulerutinnassapput. Taakkua akuleruteriarlugit aserortinnassapput una blender. Una blenderinnguaq sumiluunniit pisiarineqarsinnaavoq akisunngilaq. Kokosoliep qajaasallu suleqatigiinnissaat pingaaruteqarpoq, taamaattumik 15 minutsi imatut ingerlaarterujulaassavarput. 15 minutsi qaangiupput piareersaaq. Ja, tassa 15 minutsi qaangiuppoq, imaallaat 180 squatsit aamma ilannguppakka. Piareeriarmat unannguaq tassa uunga kuissavarput. Qajaasa Live. Soorunami inuussutissartallit assigiinngitsut. Assigiinngitsorpassuarnik ukua siafrønguit atorlugit nerisassagut naggassavagut. Qajaasat Live mellemmåltid qaqugukkulluunniit sananeqarsinnaavoq, akisunngilaq uannut saaffiginnikkuit Qajaasat Live piniarsinnaavatit. Aamma tuavioraanni soorunami aamma ulluinnarni kaasarfimmioqartarnissaq qaqqortarissanik pingaaruteqartartorujussuuvoq. Qaqqortarissat ullormut 500 gram nerisinnaavatit. Minnerpaamillu nunatsinni silaannaq panertorujussuummat. Imeq minnerpaamik 5 liter imertassavarsi. Ulloq atorluarisiuk eqqaamallugu illit ulloq nammineq pigaat. Ila kaapapai 90 kilo katassinnaallugu immaqa aamma Qajaasat Liverniartuummat. Illillu. Immaqami tassa immaqa arlaatigut atorluarneqarsinnaavoq. Illit innaleraangat ullaakkorsiutissat piareersartarpit? Naa, immaqa kisianni kaapat ilioruma. Aa, tassami. Piareersaalluni Qajaasat naasam katersissuuvoq. Tassami. Piareersarluarsinnaaqqaartara tassa. Una eqqaalaarsinnaavoq aamma allakkanik nakkartitsisut tassa postkassinnguarput. Massakkut imaqanngilaq. Tassa. Ja. Qaliparujoorparput, aappaluttuusussaagami. Tassunga nassiussasi apuuttartussaapput, aallartikkatta eqqaarput, tassa asuli atagu allattoqarsimavoq, ja. Sisimiuninngaanneersoq allassimavoq, Ujarneq. Ujarneq allassimavoq, nalunngilaarluni arlaannik aalajangersimasumut. Immaqa arnaatimi qimataavoq. Ja. Qajaasat Live suugami, Qajaasat Live eqqartorsinnaa arlaalluunniit. Ila eqqartorsinnaavarput. Aallakaatitsinni tunngasinnaa. Aamma paasiniaasinnaavoq immaqa. Tassa nassiussissaasi allakkanik e-mailikkut www.aajusaq.gl. Ja. Imaluunniit aamma Facebookikkut. Facebookikkut quppernitsinni. Ja, Senior. Senior Wow Wow. Senior Wow Wow. Inboxikkut allassinnaavoq. Taava ileriarlugu aamma atuaasarumaarpugut. Tullinnguuttoq. Tullinnguuttoq nuannertorujussuuvoq. Tassa. Prankerinerit, what the fuck? What the fuck, tassa immaqa ila susoqartoruna. Aa. Brugsenimiinnikuuvugut januar naalivissoq. 20 kroner, 10 kroner natermi nipputseriarlutik peerneqarsinnaaneralutik terlinganiit filmiliornikuuvugut taakkua. Inummit kikkummit taavakkua. Ila. Iluatinnarseruttortut immaqa taakku aningaasamineraangat. Illit takisuugut aqqusinermut qanoq issalerpoq. Imaluunniit sumiiffimmi taamatut 10 kroner, 10 kroner. Tigeriassalerpat ila. Ja. Kalaaliungaarmat 10 kroner takuamiuk. Januaariungaarmat. Ila. Januaari. Januar qaangeqqammerparput ullumikkut marsiat. Februar aallaqqaataa. Aallaqqaataa. Pilluaritsi. Atagu takulaariartigu aningaasaateqannginnerpaaffitsinni inuit aningaasannguanik takulaartut. Iluatsippiuk? Nå, tullinnguullugu ilisarititassaaq qilanaarisara. Kaa ilumoortuma. Qillannguaavoq. Qillannguaq taanna 88-ernisaavoq, maajip tallimaanni inueqarluni. Qillannguaq kisimiittuuvoq, periarfissannguaq tamarmik ammatittarpai. Periarfissaqarputit. Nej, tak. Nej. Qillannguaq inuttoq utoqqatsoq. Qillannguaq inuttoq naapillugu alutornartorujussuuvoq. Aammagooq Snapchateqarpoq. Ja. Snapchatimigooq tilføjinassavarsi Qillannguaq. Aana. Unaasut. Uani skærmimi nuissava, asikiaq. Ilami pikkunarnermik taamalu. Uani. Qillannguaq Snapchat. Yes. Taanna takulaariartigu, ha? Qillannguaq kingulliullugu takusassarput takanna. Joe, Lo, Qillannguamik ateqarpunga, kuisimavaanga taamatut. Kisianni qillaartorpaanga kammalaatimma, maajip tallimaanni inueqarpunga, 5 de mayo, 05.05. Ulluinnarni suut tamaat periarfissat ammatippara, Snapchateqarpunga, Qillannguaq, aadiinnassavarsi, periarfissaqarpunga ammatippakka. Arnaateqanngilanga, singleliuvunga, periarfissat ammapput. Qanorluunniit iliorsinnaavat. FIFA nuannarivara, nukagal FIFA-rtarpugut. Kisianni online-ikasik akisunermut. Arsartunik isiginnaartarpunga, oddsertarpunga. Liverpool, You Never Walk Alone, Ymva. Joo, oh, ai, unammissamaarpugut. Tallimanut takuss, tallimanut. Joe, Joey. Kammalaatikka Joe taasarpakka. Tassa ilasseriaaseq Joe soorlu. Kamma. Joe! Joey. Ai. Qanillisassaanngilaq. Nå. Odds. Pas 1-0. Taki. Taki, uagut takiortarparput. Allammi. Tiaulissuit oddsikingaarami. Ai. Kikkut oddserfigilerpigit? Soorunami qaminngasoq una. Liverpool, You Never Walk Alone. Ippassaq Red Devilersuit Tiaulissuit ajugaaffigerulooratsigit. Aa, kikkumma. Måleqqaartuussaaq qanorluunniit. Joo, kisianni siulliulluni målissaneq. 0-0-ertinnartoq. Oddseqaruloorpoq aamma. Ha? Qassit koruunimik ikisilerpit? Eqqarsaaluarpunga 500. Kisianni una oddsiannginnama 10 koruuniiginnassaanga. Lo. Joe. Akilisittuusaalaarsinnaavunga. Isumaqaqinappoq oddsinngitsoq. Oddsiluusannermut. Joe. Qillannguaq soorunami naamik oddserpit? Oddser 0-0-issappoq qanorluunniit. Ajugaassaagut. Ja, sulammarsimanngilaq. Naamik kvitteringia. Ha? Naamik kvitteringia. Kvittering sussa. Oddsereerpunga. Atu takula. 0-0-iinnartussaasoq nalunnginnakku. Oddsia ajoruloorama. Uteqqittarput, oorila, uteqqittarput. So. Liverpoolikkut qassit qassit ullumi? Liverpoolikkut qassit qassit ullumi? 3-0. 0-0. 3-0. 3-0, qanoq ilillugu. Tulliani. Glory Man United-ersuut unammilerutsigit. Amersertuusaarunnaarniaat. Tusaavaanga. Tusaavaanga. Suu. Ikunga, ikunga. Qillannguaq sumut? Nå. Joe! Isumassarsiorfissaq pitsaanerpaaq maani opgangimi, syvimi, allaqqassumi tamaani, isumaqarlutit tamaaniillutit. Yo, sumiippit, isumaqarpit, nunamiippit, naamik, suivimiippunga isumaqarpit, yo, isumaqarlutit asannillutit, uffa uannut kipilertuaannarlutit, immaqami taama taakkua, takutallat aallutuaannarlugit, yo, suivimiippunga, yo, Qillannguaq Qillaq 84 Singu, det er mig jo, inueraara. Illit tamaasa saperpatit. Illimmi ilaa aamma Liverpoolermiuutit. Illimmi tassa Katrine aamma Liverpoolermiuvoq. Illit Manchester. Aa, tassami Liverpoolip illersortarpaa. Illit Manchesteriutit ilaa. Naamik, illit oqarnikuuvutit. Arsaattarpit. Naa, oqarnikuuvoq Manchester illersallinngilanga allaffimmi oqarnikuuvoq. FC Barcelona, Lionel Messi. Illimmi tassa oqaqqammerput uanga Liverpoolip kickdown takusinnaasat. Taava uanga oqassuunga illit Manchester. Ajunngilaq, Qillannguarlu assigiippusi, I har noget til fælles. Yes, yes. Snapchateqarpit? Qillannguaq Snapchatimik kammagiviuk? Ja. Ajunngilluinnarpoq, sapaatip akunnera una takutissinnaasagut taakkuugallarput pingasunngorpat tulliani. Ja. Taamatut aasiit kingumut aallakaatitseqqikkumaarpugut Adam Ivannikkut, Kaapakkut, Qajaasa Live, taavalu Qillannguakkut, Qillarooq. Qillaq. Kisianni Qillannguamik ateqarpoq. Soorlu oqarsinnaanngilaq angaj, uffa angajumik ateqartut. Hej, jeg hedder Qillannguaq, men Qillannguaq, den er for lang, så jeg kan bare kalde mig Qillaq. Aa, tassami ilaa. Ilaa. Taamatuusassuaq. Kisianni qallunaatut oqalunngilat ilaa. Qillannguaq. Illimmi ilaa aamma otsertarputit. Tassa Qillannguarlu ilissi assigiittorujussuusi. Ajunngilaq, sapaatip akunnera, ja, siniuaru aallakaateqqissaarput, isiginnaarluarisi. Bye.